doa para pelaut yang tabah. Karya Sapardi Djoko Damono. Kami telah berjanji kepada sejarah untuk pantang menyerah. Bukankah telah kami lalui pulau demi pulau, selaksa pulau, dengan perahu yang semakin mengeras oleh air laut. Selalu bajakan otot-otot lengan kami, ya Tuhan, yang tetap mengayuh entah sejak kapan. Barangkali akan segera memutih rambut kami ini. Satu demi satu merasa letih dan tersungkur mati. Tapi berlaksa anak-anak kami akan memegang dayung serta kemudi menggantikan kami. Kamilah yang telah mengayuh perahu-perahu Sriwijaya serta Majapahit, mengayuh perahu-perahu Makassar dan Bugis. Sebab kami telah bersekutu dengan sejarah untuk menundukkan lautan. Laut yang diam adalah sahabat kami. Dan laut yang memberontak dalam prahara dan topan adalah alasan yang paling baik untuk menguji kesetiaan dan bakti kami padamu. Barangkali beberapa orang putus otot-otot lengannya, yang lain pecah tulang-tulangnya. Tapi anak-anak kami yang setia segera mengubur mereka di laut dan melanjutkan perjalanan yang belum selesai ini. Biarlah kami bersumpah kepada sejarah, ya Tuhan, untuk membuat bekas-bekas yang tak terbatas di lautan. Teringat pada daun. Karya Eka Budiyanta. Bagaimana aku bisa lupa padamu, daun? Setelah kau ajar selama bertahun-tahun, menghadapi berbagai musim dan kekecewaan, di laut sekarang aku jadi biduk, tak berdaya,
kosong dan sakit-sakitan. Jauh dari hutan, jauh dari kalian. Tapi lupakah aku padamu begitu saja? Nasib membuatku jadi sepotong gabus. Kapal tanpa kompas, perahu tanpa layar. Tapi jangan bilang aku lupakan kalian. Utang rindu, utang kasih sayang tak tertebus dengan sejuta bait gurindam. Hidup bukan sekedar iuran perkataan. Sejak dulu telah kau ajar, aku membuktikan. Sekarang, di tengah lautan kata-kata, aku memanggilimu. Daun-daun yang telah menghijaukan perasaan. Dengan usapan dan tamparan di masa kecil. Ombak kini menggantikanmu. Dengan ayunan dan hempasan. Mendekatkan aku ke akhir perjalanan.